Akpɔ be meɖeka ŋku le Benyigba TV le yeme ɖe dzesi be Nusilis ebe English Dictionary dɔwɔƒeɛ ye eda megbe na eƒe nya dze wɔ aɖo gbɔ. Ke le Nusilis ebe English Dictionary ƒe dɔwɔƒea, wonye ame yi ke wodze agbagba yi ke wotrɔ asi le Eŋlisigbe me nyagbɔ ŋuti le eʋegbe me kpakple eʋegbe me nyagbɔ ŋuti kɔ yi ɖe Eŋlisigbe me. Ke hafi ne míage ɖe nya dzia, makplɔ kɔ to ŋgɔdonyawo me ne mi. Ŋkeke yi ke wodze be Re-registration of SIM card ɖoɖo na awu nu le Ghana dukɔ mea, wotutu nenem ƒe ŋkeke ya kɔ yi ɖe ŋgɔ. Ke dukplɔla kpeɖeŋutɔ yi ke nye Ɖɔkta Mahamudu Bawumia Addo yi ke wòava ƒo nu ne Ghana dukɔmeviwo le ƒe June enie ƒe ŋkeke adrea gbe kɔ ku ɖe Ghana ganyawo ŋuti. Ke miaƒe nukpɔlawo heya kple ʋu le mia gbɔ ɖo ge le egbe tsɔm la matrɔ vi mava ne mage ɖe nya dzɔ me ne mi. Ekpɔ be mi ɖeka wɔm kpli mi le yia me. Ke ne va tsɔ ge ɖe dukɔ me dome ne mi enumake yi ke mia dze gɔme. Le Ministry of Communication ƒe akpa dzi nye dɔwɔƒe yi ke ne le mɔƒomɔ nyawo dzi kpɔm kpakple Ministry of Digitalization a, wonye ame yi ke wo eɖi kɔ gblɔ be yewo ƒe ŋkeke yi ke ne yekɔ de tome hena ƒe dzinu etɔ̃ ye ƒe nuwu yi ke yewo atu agbo le si miawo katã ne kadodo alo katsetse tɔxɛ aɖeke mele wo kpakple Ghana Card wo dome le Ghana dukɔ me oa, yewoatsɔ sim card mawo katã atu nu le wo nu. Ke dzo ɖe dzesi be tso ƒe dzinu yi ke nye ƒe dzinu ewo ƒe ŋkeke gbãtɔ gbe le ƒe akpe eve kpli blaeve vɔ ɖekɛ me ye ɖoɖoe katã dze gɔme le Ghana dukɔ me yi ke wɔna geɖewo nɔ tom. Amewo kpe fu le Ghana card ye wɔƒe kpakple nɔvi yi ke nɔ woxe fe hena Ghana card ye wɔwɔ. Ke ame yi ke nye ŋgɔnɔla ne dɔwɔƒe ya yi ke nye aƒenɔ Ursula Owusu nye ame yi ke ƒo ne nyadzɔdzɔdɔwɔla yi ke wòɖe eme be, ku ɖe nukpekpe ame yi ke tom NIA dɔwɔƒe yi ke National Identification Authority nye dɔwɔƒe yi ke ne le dukɔmevinyenye gbalẽ kɔm ne dukɔmeviwo lea, ehiã be yewoada le ŋkeke dzi yi ke ana mɔnukpɔkpɔ nɔvia katã wonye edɔwɔlawo be woate ŋu aŋlɔ ŋkɔ ne e-registration of sim card. Ke ne míanɔ Ɖɔkta Mahmoud Bawumia ƒe akpa dzi ne mía ŋutɔ dze ɖe dzesi be dukplɔla kpeɖeŋutitɔ Ɖɔkta Bawumia ava Ghana dukɔmeviwo ƒe ŋkume yi ke le ƒedzinu enie ƒe ŋkeke adrea gbea wò ava ƒo nu ne dukɔmeviwo kɔ ku ɖe ɖoɖo yi ke ne ele tome kɔ tso ganyawo ŋuti. Ke nenem ƒe nya edo le ame yi ke nye wo spokesperson Gideon Bako enu yi ke wòɖi kɔ gblɔ be yeƒe ŋgɔnɔla alo Bawumia le klalo yi ke wòaɖe nu me ne Ghana dukɔmeviwo le yi ke me COVID-19 kpakple aʋawɔwɔ yi ke ne le edzi yim le Ukraine kpakple Russia dome. Ke Georgi kɔ gblɔ be, Ku ɖe ɖoɖo yeƒe ŋutia, ame yi ke nye Dutch Boako edzi yi ke wòɖi kɔ gblɔ be, Le Vice President ƒe akpa dzia, adze agba yi ke wòade nu me ne Ghana dukɔmeviwo le afɔ yi ke tsɔm dziɖuɖua kpakple ale yi ke dziɖuɖua ele klalo be yeakpe ɖe Ghana dukɔmeviwo ŋuti le go ɖe sia ɖe me. Le Ghana dukɔ me godoo. Ke nyitsu ɖe dzesi be le Ɖɔkta Mahmood Biawo ƒe akpa dzia, habɔbɔ geɖewo kpakple sɔdɔkumenɔlawo nye ame yi ke woyɔnɛ be ne do yi ke va ƒo ŋkɔ tso ganya ŋuti le Ghana dukɔ me. Le eyi ke Modi kɔ gblɔ be ye bu be yelé ega yi ke nye gbetagawo kɔ de kotoku me gake boa gbetagawo ye li kɔkɔ de kotoku me yi ke menye nu yi ke edze nyuie le Ghana dukɔ me o. Ke nye menya sela kpakple nukpɔla ne matsɔe aƒo ta ne mi le egbe nyadzɔ ƒe akpa dzi yi ke mi anɔ sɔdɔkume ne mi. Seɖekɔmenɔla yi ke bɔs mede dzo yi ke nye Minority in Parliament wonye ame yi ke wole ɖe ŋɔŋlɔ dzi ɖo be ne makpɔtɔ yi ke wò aɖe le mɔmi ƒe nyawo dzi le Ghana dukɔ me gakple ale yi ke wole dukpɔ wɔm ne nɔviwo le Kotoka International Airport yameʋudzeƒea oa, yewoa dze agba yi ke yewo age le ablɔ dzi yi ke yewo alɔ ablɔ. Ke Yesu ɖe dzesi be le ɖoɖo yi ke ne dukplɔla na ɖu Dankwa Akufo-Addo kpakple dukplɔla yi ke nye NPP dunyahhabɔbɔ le eyi ke me woyi summit le fia ŋke dzi va yia, Wokɔ ʋu geɖewo kɔ de tome yi ke ana be agbe nagbugbɔ aganɔ agbe teƒe ne dukɔmeviwo ke le dukplɔla naɖo Kwame Akufo Addo ƒe nyanua. Eyi dzi yi ke wòɖui kɔ gblɔ be le yewoƒe afɔɖeɖe ɖeka eve titri ne eganyawo nagbugbɔ ava, ele be yewo axɔ e-levy gaɖoɖo akɔ ade eme yi ke anye mɔnukpɔ tɔxɛ be wòana be dukɔ ƒe agbo ɖesiaɖe na aʋu le eganyawo ƒe akpa dzi. Ke le dukplɔla naɖu Dankwa Akufo Addo le egbeŋkeke dzia, eya ame ɖe yi ke aɖu eƒe dzigbezã blaadre vɔ enyilia le eyi ke me wòle 78 years le ezi dzi le Ghana dukɔ kplɔm zi evelia. Ke eme nukpɔla ge yibɔ ɖeke miatso miaƒe nya dzɔ le egbeŋkeke dzi akɔ se ɖe woe nye ekie. De dzesi be Nusilis eƒe English dictionary dɔwɔƒe yi ke da megbe ne mi. Jairus Selick enye ame yi ke etrɔ asi le. Nye ƒe mɔɖaŋudɔ katã nam. Civis ye wònye mɔɖaŋudɔ katã nam le egbe akpa dzi hafi mi eɖo gbɔ le ɣeyiɣia me akpe ɖe mi le míaƒe ɖekawɔwɔ la ta.